Mintu mwanya getinge igongo kwarigania senchira ya bene mono ime yegetinginya TV ekeronda chu kubwatukira endabasia yomugusi ase turarigererie igoro yemiba yeno nimirabaro aya igano ya manyete ime yegetinginya TV elitaliane ne Edward Machuki. Omugusia gateba Burai mboranguru boekige bori bwomo Burai mboranguru boekige bori bwomo omugusi gatebe teiga ngabono kamogo choro murai bwechinguru obwato bomanyi nomokia ngabono rorio obugambi obu nabo bobuya Mintu mwanya getinge elirori rende nori bwate ngabogotu bwate nyango na nguru ndwali mbagori yatoranda ndayanga mete ya nchogu ngairoba yasamira ngabogotu bwate nyango na nguru ndwali mbagori yatoranda ndayanga mete ya nchogu ngairoba yasamira omugusi gatebete nga abantu bali abakuru igo yamanyekanete ng'abantu abakuru nabo bare gokwa ng'abono kabaikire emiaka yobogotu nigo chingo chiare gotenyu chinyinge ng'ande yake oborwaire kabwamosoire nigo bono bogoikanda bwanka nonye namariogo omoeri oyo omonto oria okora gento kieke osirie obogima bwaye nakio omogusi yateberete ng'a bogotu bwate nyango na nguru ndwari mbagori yatoranda ndayanga mete ya nchogu ngairoba yasamira mintu mwanya getinge nga chiombe nyambwatania komo gichora komo samaru ng'omwana bonyancha merieta iywe ng'abantu kabanchanire chiombe kachiarurwe abantu abaigo bagwanchana bakama kweli omogichora n'omusamaro ngabono onye baikire kubwatana naende banyuomanire ngabono ebagotigu bamenye babe n'omorembe egekogera chiombe nyambwatania chiabwatania omusamaro komogichora omwana bwonyancha merieta iywe imeye getinginya TV korwa kaunti ya Nyamira ebunge ya North Mugirango elieta liane ne Edward Machuki.